Lộc Môn Tây để cái nhà là bệnh vật tiết không được ra một cái bài của vật vật tiết chỉ thong cái là bên nó sẽ không là bệnh cảm tiết nhưng họ là số các mà là bệnh cảm tiết rất là nhưng khi chúng tôi một cái chỗ này hàng tiết là bệnh vật tiết tiết nó không cóសម្រាប់យកដៃសូមដាក់ទៅលើភ្នែកឬនៅខាងក្រោមកៅអីរបស់លោកអ្នកសូមអញ្ជើញអង្គុយតាមទីកន្លែងការដាក់សម្ភារៈផ្សេងៗនៅតាមផ្លូវដើរនិងច្រកអាសន្នត្រូវបានហាមឃាត់ជាដាច់ខាតបើគ្មានសំណុំពរពីជំនាញការយើងខ្ញុំលោកអ្នកមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យបើកទ្វារយន្តហោះនោះឡើយសូមអរគុណYou are requested do not open aircraft doors without cabin crew instruction. Thank you. Cabin crew and motor flight cross check. អរគុណស្រីលោកស្រីនៅទីនេះខ្ញុំចាក់ជាប្រធានក្រុមបរិការជំនួសឲ្យក្រុមហ៊ុនអាកាសចរអន្តរជាតិជាលោកនៃអាកាសយានបរិការទាំងអស់ពេលតែក្រេរីទីសូមប្រកបលោកស្រីតាមកំពុងដំណើរតាមជួបអាហារនៃ QD 675 XU-997 ទីក្រុងសិង្ហបុរីដែលមានសារៈវិញ្ញាណខាងចំនួន1ម៉ោង45នាទីសូមកំពុងនៅក្រេរីទីក្នុងការធ្វើដំណើរជាមួយយើងខ្ញុំសូមអរគុណ Oxygen mask. In case of loose cabin pressure, oxygen mask will be automatically released from passengers which you need above your seat and from ceiling in lavatories. Hold the mask toward your face, cover your nose and mouth, adjust the strap and breathe normally, then help children and any other passengers are requiring assistance. Safety card. You will find a safety information card in the seat pocket in front of you. Please read it carefully. Please keep your carry-on item in the overhead bin or under the seat in front of you. Follow your table for the armrest down. Open the window shade and adjust your seat belt to upright position in preparation for takeoff. 给这个他都要买商务对，商务这个，他说我要睡觉。
Ladies and gentlemen, for your safety, please keep your seatbelts securely fastened and on time for protection against unexpected turbulence. Breakfast and beverage will be served shortly. Thank you. លោកមន្ត្រីធានាកញ្ញាជំហររបស់យើងនឹងធ្វើការចុះចុះក្នុងពេលដល់ខ្លីខាងមុខនេះដើម្បីសុវត្ថិភាពសូមលោកអ្នកមេត្តារក្សាការអង្គុយនៅកន្លែងដែលបំពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់សុវត្ថិភាពដែលបានជាប់គុណមុតល្អសូមអរគុណ Ladies and gentlemen, we will be landing shortly. Once again, please ensure that the seat belt is securely fastened. Thank you. សូមស្វាគមន៍ដំណើរមកដល់អាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិឈឹងជីប្រកបដោយសុវត្ថិភាពជាថ្ងៃលោកពូសូមចេញអង្គុយចោលហើយបំពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់វេលានេះគឺម៉ោង 12:10 នាទីសីតុណ្ហភាពនៅខាងក្រៅនៅពេលនេះគឺ 29 អង្សាសូមរក្សាការបន្ទោទូរស័ព្ទដៃនិងការអង្គុយរហូតដល់ភ្លើងសញ្ញាបំពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់សុវត្ថិភាពត្រូវបានរំលត់ហើយយន្តហោះនៅជុំនឹងមួយកន្លែងសូមពិនិត្យសម្ភារៈយួរដៃតខ្លួនរបស់លោកអ្នករួចជាស្រេចមុនពេលចាក់ចេញពីយន្តហោះសូមប្រុងប្រយ័ត្នក្នុងការបាត់ភ្លើងយកសម្ភារៈជំនួសមកឲ្យក្រុមហ៊ុនអាកាសចរអន្តរជាតិ JC កម្ពុជាលោកនាយអាកាសយានដឹកនាំបាហូនីកាទាំងអស់សូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកអ្នកដែលបានធ្វើដំណើរជាមួយយើងខ្ញុំហើយសង្ឃឹមថានឹងបានជួបបម្រើលោកអ្នកទៀត3ដងទៀតក្នុងពេលដ៏ខ្លីខាងមុខនេះសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា
Ladies and gentlemen, we have now landed at JC International Airport. The local time now is 10 past 12 p.m. and the outside temperature is 29 degrees Celsius. Please keep your mobile phone turned off, remain seated until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Please check your personal belongings before leaving the aircraft and be careful when opening the overhead bin. On behalf of JC Cambodian International Airlines Captain Chen Wei-chen and all his crew would like to say thank you for flying with us and we look forward to seeing you again soon. Have a pleasant stay and goodbye. Cabin crew di Onboard